Pokémon. Ldi-yi-n tawwurt, a baba inuba, a baba inuba. Čenčen tizebgatin-im, a yelli ɣriba. La, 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 la. Yufya uqermud! Iqbayel, tamurt n Lɣerba, tamurt n Valenciennes. Yiwen d agiṭar, yiwen d darbuka. Ad tt-isellek Rebbi ɛla xir, ncallah. Ṭṭfen l'autoroute. Akka, c'est pas facile d'être un artiste. Et surtout tamurt n Lɣerba. Ṭṭfen l'autoroute, ncallah. Ha? Ttḥewwisen aɣrum. Yiwen ɛni puɛwin akudes. Voilà, les artistes Leqbayel di tmurt n Fransa, plus exactement di Valenciennes. Amek ay ḥun icebbaḥ, ḥna Paris waqila, parce que apparemment ulac aɣrum dagi. Acu tennam, les artistes? Nleḥḥu, voilà. Ulac aɣrum waqila di Valenciennes? Nekkni les artistes i ileḥḥun. Ulac. Leḥḥu kan. Nekkni nleḥḥu kan, nqeṭṭeɛ. Ah, truḥem ar Paris, neɣ amek? Ah, Paris, ah, yuf uqermud, ulac. Mi tenniḍ waqila ulac aɣrum di Valenciennes. Ah, ma yella. Ah, truḥem ar Paris, ǧerrawen meḥsub dinna, la tmeɣriwin, neɣ la les associations, neɣ amek? Neɣ d ariski kan, yella wi tessnem dinna, neɣ akka kan? Acebba ya Rebbi. Ha? Acebba ya Rebbi. C'est pas facile, axaṭer nekk awen-d-inin, ha? Awen-d-iniɣ bonne chance i ḥaṣu, ya. Tanemmirt-nwen. Steqsi ma d nekkini. Acu ad testeqsiḍ? Acu ara tleḥḥuḍ ara yeṭṭafareḍ? Kuk neṭṭafar, kunwi d, acu akken yettabardan, kunwi d ṭṭfar awal d-nenna ma t-neḍfar. Kunwi d ifennanen. Kunwi d ifennanen, nebɣa ad ken-neṭṭafar, d inaẓuren. Aya. Ba, kan lḥal qleb afennan, mačči afennan, teqleb afennan, da. Tfelsif ara keččini, wala kun xir sa cudden, d axir wa, da tesɛerqeḍ. Aya, aya, saḥitu, ih, tanemmirt. Axi kun ṭṭafara. Voilà, abrid mazal yettkemmil akken tettwalim. Akken teẓram di l'autoroute, yettili l'aire de repos, di l'aire de repos, ttilin les restaurants, akken tettwalim, les artistes-nneɣ, neɣ inaẓuren-nneɣ ḥebsen pour une petite pause, yeɛni, n restaurant. Voilà, ad nefṭer. Ad tefṭrem cwiya? Ah, bah ouais. S tezmert-nwen. Yeɛni, c'est pas cher, yeɛni. Semmum iberquq-agi. D amek inawi cceɛb? Ha? Ma ic yettwayi ara iberquq. Yeqqar-ak semmum. Ur s-tettwayiḍ ara. A semmum, semmum a kuza. Kem abrid-ik a Paris, kem. Ah, wa ibɛed, ibɛed, donc semmum. Semmum, semmum. A kuza, kem abrid-ik, ur mazal aṭas, acu mazal, 200 kilomètres. Ay, afud igerrzen, ay. Semmum, semmum, iberquq-ak, semmum. Je vous présente Sidi, le passage. Ewa, 30 ɛam ma ban walu. Ass aql-iyi yid-m, azekka wissen ma irad uxellaq. Aqjun yid-m ma tenfraq, ad ččeɣ ul-im aleqqaq. Ur d-qqar xaṭi, bṣaḥti, d leɛwacer-ayagi mazal nenfaq. Ih, ay zzayla, bark ur nfel ara. Kem-id-yaf bab n wayla, ad i-d-teǧǧeḍ leɣrama. Ih, ay zzayla, ur ttagad ara. Ttiɛad ɣer tala, fell-am ad d-ɛebbiɣ cwiya. Bon, akka tettwalim les artistes-nni, yeɛni, i iruḥen ar Paris, finalement, iɛreq-asen ubrid, uɣalen-d armi d Valenciennes. Kuza Ḥmed, azul fell-ak. Ṣaḥa, merci. Acḥal i tettɛiceḍ di Valenciennes? Ça fait 3 ans ayagi. 3 snin, teɛǧeb-ak Valenciennes? Telha, tranquille, ouais. Xir n tmurt? Ah, bah, bien sûr, hein. Bah, ouais. Awal-ik, yeɛni, ɣer tmurt-nneɣ, wigi i k-d-isemḥasen, neɣ wigi i k-d, tout simplement. Mselxir fell-awen. Oui. Nḥemmel-iken aṭas, aṭas. Tanemmirt. D ayagi, dagi zma d. Aṭas n Leqbayel i yettɛicin dagi di Valenciennes, à peu près. Llan, llan, llan. Aṭas. Leqbayel anga teddiḍ ad tafeḍ. Tḥusseḍ-as la nostalgie neɣ txuṣṣ-ik tmurt neɣ? Ah, wala, la, wala, wala. Rien du tout. Wala, wala. Ha? Ok. Misipsa. Misipsa, azul fell-ak. Azul. Acḥal ayagi ur tṣubbeḍ ara ɣer tmurt keččini akkenni? Waḥed 2 mois, 1 mois. 2 mois ayagi. Di tmurt, acḥal asmi d-tusiḍ? 3 snin, neɣ? 3 snin. D tamurt axir-ak neɣ d Fransa? Fransa. Fransa i yelhan. Ɣef wacu i telha Fransa? Xaṭer yella kullec. Ad teqqareḍ? Acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ ma timɣureḍ? Werɛad ẓriɣ mi ad nmuɣel. Ah, tanemmirt. Yeɛǧeb-ak yisem-agi n Misipsa? Aṭas. Ihi, acu ad s-tiniḍ i jeddi-k, ad k-id-yettwali tura? Jeddi-k, jidda-k i yellan di tmurt? Ba, ṣaḥa lɛid, ṣaḥa lɛid-nwen. Ouais. Ad wen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nwen. Après, dayen. Tanemmirt. Qqim di hna, ih. Bye. Bye bye. Bye bye. Atan l'artiste-nni yerwel. Iban ur yesɛi ara lekwaɣeḍ wala. Arwaḥ, arwaḥ. Iǧa d la police nekkin. Arwaḥ, mačči d la police, ah. Arwaḥ, mačči d la police, ah. Wallah ma d la police, arwaḥ. Ad d-tiniḍ kan awal-ik, c'est tout. Bon, akka. Ay, amcic, wagi dagi yesɛa nationalité. Arwaḥ a mmi-s n tmurt, ah. Xaf fell-ak, acu tettxemmimeḍ yan? Ttugad, ttugad, maɛlic. Axxam dihin iḥas. Oh! Anwa tregguyeḍ? Yefka-k uqermud, ad yan Rebbi, ad d-yawi Rebbi ccfa. Saḥit. Yiwen, sin, tlata. Yufya uqermud! Yufya au Cameroun. Ah! Yufya au Cameroun. Yeɛni ya Rebbi. Eh oui, effectivement, ihi tameṭṭut-agi d tameṭṭut umi yufeg Ukamerun, parce que ayɣer tameṭṭut-agi d tarumit, d tarumit i yuɣen yiwen uberkan, mbeɛd meḥsub uqbel akken ad testenyi yikwaɣeḍ bac akken ad d-yawi uberkan-nni yikwaɣeḍ n Fransa, mi ruḥen ɣer la préfecture neɣ ama la mairie, ihi faqen-asen belli c'est un mariage à blanc neɣ un mariage au noir akken qqaren, iba ṭṭfent, ddment di charter, ceggɛent srid ar tmurt-agi n Kamerun, d'où l'expression tameṭṭut-nni anda tedda ad teqqar yufeg-iyi Ukamerun, yufeg-iyi Ukamerun, neɣ ahat yewwet-itt kan ukamyun. Non, pas Avec, c'est un ras-le-bol, madame. Yufeg-aɣ uqermud! Et qu'est-ce qu'il me fait dire, lui ? Mais il faut crier, madame. Hein ? Faut crier. Ouais. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud! Il faut crier, madame, il faut crier. Il faut crier, madame. Non, non, il faut crier. Sinon, ça marche pas, c'est un ras-le-bol. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud! Bon, akken teẓram ihi, Lkamerun, c'est pas la porte d'à côté. Yumeɛna ur nettaǧǧa ara tameṭṭut akka meskint di rriḥa-ya. Akken teẓram, yufeg-as Ukamerun. Ihi, nruḥ ad nḥewwes meḥsub ɣef Kamerun-agi-ines. Negzem lebḥer, negzem ssḥari, mais Akamerun-agi-ines, ad t-id-naf ma yebɣa Yillu. Deux, trois. Uyaf le Cameroun. Ah, plus fort, hein, c'est un ras-le-bol. Uyaf le Cameroun. Yufeg-aɣ uqermud! Uyaf le Cameroun. Yufeg-aɣ uqermud! Attends, attends, il faut le répéter. Ah, c'est un ras-le-bol, c'est un ras-le-bol. C'est un ras-le-bol. Yufeg-aɣ uqermud! Uyaf le Cameroun. Yiwen, sin, tlata. Ɛiwdet-as-d. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Mliḥ, mliḥ. Yiwen, sin, tlata. Ah, arǧu, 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 wallah, awal, tanger, tanger, tanger. Arǧu. Yiwen, sin, tlata. Saḥitu. Sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Rǧu. Rǧu. Eyhu, مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. Eyhu, مبروك علينا، mention très bien، تحيا الشهداء. Eyhu, مبروك علينا، mention très bien، تحيا الشهداء. Tebra ma ẓriɣ akk ɣef wacu ttmanifestin yaba d yumayen-agi. Ur ẓriɣ ma d le bac i d-wwin, neɣ d la révolution-agi, neɣ amek qqaren, la fête de l'indépendance-agi, anda ddiɣ wa yeɣli drapeau, aservayen igazuz, pâtisserie, iḥaṣel anda ten-id-ufiɣ ad ččeɣ, mais ur ẓriɣ ara. Eh bah oui, même nekkini, même nekkini uma iɛeddan, abrid-agi yedda-d. Ah oui, acḥal-agi sacrifié, acḥal-agi sacrifié, mais abrid-agi yedda-d. C'est vrai, révisiɣ cwiya, xedmeɣ-as kra n les nuits blanches, après tricheɣ ciṭṭaḥ dani, cwiya n tmusni, cwiya n tijɛay, tɛedda-d. Ah oui, direct. Oui, hey, oui, allô? Oui, oui, allô? Allô, oui? Oui, bien sûr, صحيت, يبارك فيك. Ah, الحمد لله, voilà, c'est bon. Ah, abrid-agi, wwiɣ-t-id abrid-agi. Ah, mliḥ akk. Ah, avec mention très bien. Amek? As-ɛawden. Amek as-ɛawden akkagi? Arǧu, non, non. Parce que llan yaba wwḍen en retard, neɣ ma tricin, ṣafi as-ɛawden. Nekk mačči d le bac i d-wwiɣ. Ah, non, non, ah, ouais, non. À mon âge, 22 ans, mazal sɛeddiɣ le bac nekkini. Non. Nekk wwiɣ-d la carte n yimjuhad. Eh, ça fait longtemps i ttazzaleɣ fell-as. Wac sxedmeɣ tijɛay, sxedmeɣ kullec, abrid-agi fkan-iyi-tt-id. Bah oui. Eh, la carte n yimjuhad à l'âge de 22 ans, eh, après. Ur k-yeɛǧib ara lḥal. Je suis quand même, hein, avec mention très bien. C'est-à-dire, jamais nɣiɣ, jamais xedɛeɣ, jamais ukreɣ, jamais skaddbeɣ, rien du tout. C'est pour ça, fkan-iyi-d 22 sur 20. Bah oui, mention très, très bien. Ah bah, amek as-tɛawdem? Non, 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 non. As-tɛawdem i lgirra. Jamais, jamais, ma bɣam as-tɛawdem i lgirra, blanquez-iyi. Ur ttekkaɣ ara, hein. Ah, nekkini, je suis un pacifiste. Ɛawdet-as i lgirra kunwi, mais nekkini, non. Ad wen-rreɣ takarṭ n yimjuhad-agi, anfet-as i la paix tranquille. Oh! Déjà, akkagi, nerwi-tt, hay, copier-as. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen, ar yufeg-aɣ uqermud wis 31. Akka twalam ihi nekka si temdint n Valenciennes, di le nord, ar Belgique i teqreb, waya ɣer Fransa, meḥsub di le nord, les frontières. Bah, as-nini tanemmirt i Kuza Ḥmed i d-yehben dinna, as-nini tanemmirt i warraw-is, Misibsa, akked Milisa, akked, isem-is akken iḥeqqa, aṭuṭaḥ-nni ttuɣ, d win akk i ijehyen ttuɣ-t, Yanis, as-nini tanemmirt daɣen i Nurdin i ɣ-d-ifkan akkagi, tanemmirt akk wigad i d-yehben meḥsub dinna. Anda tella Valenciennes? C'est une très bonne question. I Lezzayer teẓram anda d-tuska? Teẓram anda d-tuska Valenciennes? Valenciennes-agi d tamdint ɣur-i aqad ass-a en 2003, parce que asmi kfiɣ leqraya di tmurt zeɛma, xedmeɣ la demande de visa d'études ar Valenciennes, qeblen-iyi direct. S la demande, l'inscription n Valenciennes, wwiɣ-d le visa d'études, wwiɣ-d à Paris, seg wass-nni ur bujaɣ ara. Ar ass-agi ur ẓriɣ anwa rsan tawwurt i Valenciennes-nni. Bref, ur teẓram anda d-tuska Valenciennes. I Lezzayer teẓram anda d-tuska? Ha? Teẓram anda d-tuska Lezzayer? C'est grave. Seqsan yuma i iɛeddan yiwet, un sondage. L'émission n Yann Barthès. Ruḥen ɣer l'aéroport, seqsayen yabad, kan si Lezzayer, anga d-tuska Lezzayer, ur ẓrin ara. Même les Algériens, ur ẓrin anda d-tuska Lezzayer. Muqlet mliḥ ad twalim. Numéro 1. Vous êtes de quel pays ? D'Algérie. L'Algérie. Alors, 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 alors. L'Algérie, elle est plus vers le... Anda kan tendeḥ tmes, din? Voilà, ukessar. Je crois qu'on a une gagnante. Ça, c'est l'Italie. Ukessar, ṣub, ṣub. Ṣub, ukessar, wac yebḥer, ṣub. Anda yella ukessar, ukessar, ukessar. Ukessar. Wanda kan tendeḥ tmes, ukessar. L'Italie. Ukessar, ukessar, ukessar. Di Fransa, di l'Europe, tagi. Tedwar ɣer Fransa, la tedwar. Bah oui. En tout cas, c'est par là. Ah, c'est par là, ouais, ouais. L'Algérie, c'est par là, ouais, vous êtes sûr ? Ok. Je suis sûre que c'est par là. Ah, je suis sûr, merci, madame. De rien. Au revoir. Bravo, madame, franchement, c'est une Algérienne. Ah, ẓriɣ belli c'est une Algérienne, parce que cwi les Algériens ttruḥun ɣer Lezzayer. Ttruḥun wiyaḍ nniḍen, tekka-d si Lezzayer, ur teẓra anda d-tuska Lezzayer. Franchement, Ma tufa-tt-id comme tenna-yas uksawen di Fransa, en même temps tesɛa cwiya lḥeqq. Actuellement, Fransa, zik ad ttnaɣen ɣef l'Algérie française, cbiɣ tura la France algérianisée, neɣ je ne sais pas quoi. Eh ben, nruḥ ɣer yiwen akken prof l'histoire akked géo, neɣ l'histoire géo akken qqaren, bac ad ɣ-d-yini la fameuse question, toujours tettuɣal-d les questions, c'est les premières, ama d le bac, أين تقع الجزائر؟ أين تقع الجزائر؟ C'est une grande réflexion philosophique. Bah, أين تقع الجزائر؟ أين تقع الجزائر؟ D'abord, tagi mačči Lezzayer, tagi d lmacakil. Ha? U yerna le fait ad d-tiniḍ أين تقع, ça veut dire s teqbaylit, anda i d-teḥṣi Lezzayer. Neɣ anda i d-teḥṣi Lezzayer-agi, justement, Lezzayer-agi teḥṣi-d gar ifassen n widak ur tt-nestahel ara, ur tt-nemmériti ara. Voilà. Sinon, المشاكل, voilà, تقع المشاكل، المشاكل، voilà, ẓer ma d-yettban dinna neɣ aya, المشاكل, ad d-yettban, ur d-yettban ara. جنوب قارة أوروبا, dagi d l'Europe, جنوب, c'est-à-dire uksawen ulac lmacakil, ukessar-agi d lmacakil. Voilà, llan widak i yeqqaren uksawen d la France, ukessar d la souffrance, meḥsub c'est la souffrance, i wigad deg yeɣran taṛumit. Voilà, تقع المشاكل. Donc, جنوب قارة أوروبا. يحدها من الشرق الوهابية. Saoudi et tout le bazar. الوهابي. صح. يحدها من الغرب الهروبة، الحراقة، et cetera. Donc, الهروبة. صح. يحدها من الجنوب الجنود، داعش، et cetera. الجنود. ويحدها من الشمال الشناوة، les Chinois، ẓedmen-d fell-aɣ, ṭṭfen akk littoral. الشناوة. الشناوة. يتأسف فيها حوالي 40 مليون خليط. 40 مليون خليط. Voilà. J'espère yeɛni tfehmem tamsirt-agi. Tamsirt-agi ẓriɣ belli twalam-tt di les pages n Facebook nniḍen, aṭas les pages i ixedmen tagi akken nniḍen. Ilaq ad teẓrem belli les droits d'auteur inu, les droits d'auteur inu, inu tikti-agi. Donc, je défie n'importe qui ad d-yinin belli mačči nekk i tt-id-yesnulfan. Voilà. Est-ce que tfehmeḍ ur tfehmeḍ ara? Fehmeɣ ara. Ur tfehmeḍ ara, mačči ara k-sfehmeɣ, c'est trop tard, c'est la fin de l'histoire. C'est trop tard, c'est la fin de l'histoire, neɣ c'est l'éternel recommencement. De toute façon, ihi widak i d-irribundin akkagi, wwin-d lbak-nsen. D'ailleurs, non seulement wwin-d lbak-nsen, mais avec mention très, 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 très bien. Neswivi-ten di les rues n tmurt, notamment di Alger, puisque dinna que ça se passe. Et ben, les rues d'Alger, widak i d-yewwin lbak, ad ttmanifestin le 5 juillet-agi. Atnan. Nekkini, je m'attendais que zik ǧǧayeɣ di défilé les bacheliers, mais finalement, llan les drapeaux akk la couleur verte, ça veut dire manifestin ɣef l'indépendance 5 juillet 1945, neɣ ẓer akkin, 1962. Akk lḥal ad asen-yeɛfu Rebbi akk i widak yefkan idammen-nsen ɣef tmurt-agi, mais anda la l'armée? Il est où l'armée? Sken-aneɣ-d une démonstration. Lbunduqya s wacu tessufɣem isxarɣ Iṛumyen, imjuhad s wacu, acu ttrusun, par exemple. Une démonstration. Sken-aneɣ-d une démonstration, l'armée. S wacu. Voilà, par exemple. Voilà, tagi bien. Parachute. Wagi d aparachute. Neɣ d aparachute. Ad d-iɣeyyer. Ah non, ad d-iɣeyyer, non. Arǧu, arǧu, arǧu. Arǧu, arǧu. Bon, tiha, c'est un plaisir. Nekk ad ttṛaǧuɣ ad d-iɣeyyer, ur d-iɣeyyer ara. Donc, c'est un parachute pas. Mais, d acu yeswehmen da deg kina, normalement, ilaq agellid, wayeḍ amek d-icadd, icadd-d le drapeau, la photo ugellid, meḥsub le président de la République algérienne démocratique et populaire, ɣas iḍarren-is. Win c'est un militaire, icadd-d ɣas iḍarren-is. Normalement, ilaq ad yili ugellid uksawen, le président, c'est-à-dire la démocratie uksawen, un militaire ukessar qui va protéger winna, mbeɛd le président, mbeɛd ukessar d abalun-nni, en cas où ɣyin-d ad d-ɣyin ɣef l'amortisseur. Voilà, il suffit de tourner la vidéo-agi. Ah, tu fais un 180 degrés pour la vidéo pour que ça devienne normal. Voilà, ça c'est bien. Agellid uksawen, notre président uksawen, le militaire ukessar, qui va protéger la démocratie. Ukessar, c'est un amortisseur. Voilà, ça c'est une démocratie. On rêve de cette démocratie, aytmaten. Bah oui. Mais, anwa yessufɣen une force, il était la cinquième puissance mondiale à l'époque-nni. D'ailleurs, on a offert une vidéo sur Internet, un défilé coupé kan 2 ddqayeq. Ad twalim d acu la force i nessufeɣ. Annar n tirga s nernu, llan wid ay srewten, ad terwin qbel ad tefru, mi kfan ccɣel ad t-ferẓen, ad texleḍ mbeɛd ad teṣfu, mi kfan ccɣel ad t-ferẓen, ad texleḍ mbeɛd ad teṣfu. Acu yeswehmen kan, amek akken kna à l'époque ula d ttjur ɣrant. La symétrie, amek traṣan kullec, amek, yeɛni, ayen yellan à gauche i yellan à droite. Sebḥan kra rwayabel akken s iqerra-winna, d ayen yeswehmen, mais s wacu i neɣyeb, amek yeɛni, l'armée n tettwam les moyens tesɛa di tmurt, akked tagi, amek i tt-neɣyeb, comment qu'on a pu sortir une telle puissance, aytmaten, ha? بإذن الله. Non, non, non. C'est courage et la détermination. Parce qu'à l'époque, widak-nni ḥemmlen tamurt, ils sont déterminés. Ẓran d acu ttḥewwisen. C'est à l'exemple de cette vidéo, par exemple. Ad twalim kan belli finalement la force, ça n'a rien à voir. C'est une question de courage. Lemmer ad ɣ-teksem. Da, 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 da. Ad nwali, ad nwali, ad nwali. C'est bon. Ben voilà. Iwara-s yeɛni i trayna ad teḥbes. Ruḥ tesɛiḍ zzher a lsini neɣ ay aberrak neɣ je ne sais pas. Parce que quand d tamurt i telliḍ, non seulement xas stade i telliḍ di ṭṭerf, nruḥ d akamyun ara k-id-iḥewwes, ad k-iwet ɣer ṭṭerf, ad k-ččen, ad tɛeddiḍ d barbecue, tekfa la démocratie, yekfa kullec. Ben oui, nous, depuis 62, mazal-aneɣ, il suffit d'y aller tout droit. Pourquoi on tourne? Ayɣer ndewwer, ndewwer, ndewwer ɣef lmacakil? C'est toujours la même histoire, c'est toujours les mêmes têtes, c'est toujours les mêmes députés, c'est toujours les mêmes ministres. Il y en a marre, a sidi. Ruḥ tout droit. Pourquoi, par exemple, yiwen, nruḥ nḥewwes-it-id, nesteqsa fell-as. C'est un ancien moudjahid, non, je ne sais pas. C'est pas un ancien moudjahid, mais bon. D axeddam, netta i yebnan tamurt, on peut dire. Ma ɣitka, vas-y. Ruḥ, c'est bon, tu es libre. Oh! Ah, tu es libre, ay aɣyul, ruḥ, ruḥ. Wagi meskin kksen-as azagyu, mazal-it yeddewwir. Ruḥ ad truḥ tout droit, ah. Ayɣer ad tdewwireḍ? Kksen-as tabarda, kksen-as iqid akken qqaren, kksen-as kullec, kksen-as rrsem, kksen-as ṣṣrima, kksen-as tabarda. Ruḥ ay aɣyul, ruḥ tout droit, ruḥ tout droit. Tout droit. Tout droit. Tout droit. Awa, c'est trop tard, dayen. Awa, akken qqaren, c'est un conditionnement, c'est-à-dire deg wallaɣ-is, wagi meskin yuɣ tannumi, akka i d-nnan widak i t-id-iceggɛen, nnan-ak ixdem aṭas di Miɛenṣer, anda akken ẓẓaden azemmur. Iḥayet-is kan meskin, ay ddewwir, ay ijebbed iɣuraf akken qqaren, ay ddewwir, ay ddewwir. Mbeɛd xas kfan iɣuraf-nni, tura ccɣel l'industrie akken qqaren, temmoderniser di Miɛenṣer et tout, mais netta allaɣ-is mazal-it dinna yeddewwir, c'est un conditionnement. Donc akken awal tmegrit ad nuɣal ama d ɣur-s, yenna-yak ɣur-k awal d awen-teḍru yid-wen, am ṭṭir mu gezmen ifer, xas lqefz ad as-kksen ur yezmir ad yefferfer. Icbi Rebbi akken i d aɣ-teḍra nekkni. Neɣ aya, a monsieur Chakib Khalil, neɣ aya, qu'est-ce que tu penses, toi, par exemple, de ce qui se passe en Algérie? Dear friends of Facebook, good morning. Hein? I wish you a generous Ramadan. And I thank you for welcoming me when I came back and for contacting me directly on Skype. Ad Rebbi zin la poste, amek ad transfériḍ idrimen-ik? And respected and among the leaders of this world. Ad yettili fell-awen. Hein? I wish that our economy satisfies all demand for employment of our youth. Ah? And that we open all doors to all investments. Amek, zapi, ay, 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 a sidi. La poste ad tarabizin yumayen-agi, d'après acu d-tenna Huda Ferɛun, nesteqsa le ministre de l'énergie des mines, neɣ je ne sais pas quoi, le ministre de tout le monde, l'argent, i d-ihedder s teglizit nekkini. D discours ara fehmeɣ tura nekkini. Heureusement tella la jeunesse. Xas akka hna yakk di uɣerda, wa yemmut, wa yennejla, wa yenfa, wa yedderwec, wa yufeg-as uqermud, mais llan les jeunes quand même. Oh, il y a 3 ans, 4 ans de ça, c'est pour ça le film-agi ad nesɛeddi, il est un peu de mauvaise qualité, akken qqaren, mais c'est comme ça, même les films n lgira, ḥasu d iqdimen, wac l'HD imir-nni, mais c'est des jeunes, yeɛni, en 2013 waqila, neɣ ma 2012, 14, par là. Voilà, le couscous pour tous, d acu i yettxemmim ḥseb ɣef Lezzayer, neɣ d'après le couscous pour tous, d anwa i d-iḥerren Lezzayer, le couscous pour tous. Voilà, tagi d l'Algérie profonde, c'était le Couscous pour tous en 2013, je crois, 5 juillet 2013. Voilà, nettemyid dinna, nettemyid dinna, nettqeṣṣir, nemmekta-d tamurt, nexdem-as l'hommage i 5 juillet-agi à notre manière, mais aseggas-agi, par exemple, parce que imir-nni, on a cru, neǧǧa ahat en 2014 ad ibeddi quelque chose, mais non, tellement c'est un autre, donc c'est l'éternel recommencement. Abrid deg-s, contactiɣ-ten wigad-nni, as ammer ad ten-id-awiɣ ɣer dagi, neɣ nruḥ Champs-Élysées, neɣ je ne sais pas, ad nexdem l'hommage i 5 juillet, nnan-ak a weldi, ṭaxren a weldi. Rak ṭṭebba f leḥmer, meyyet, am akken ad tzuɣureḍ aɣyul ḥacakum yemmuten, donc c'est pas la peine. C'est pour ça i d-jebdeɣ tavidyut-agi taqdimt, yeɛni, bac nesɛedda-tt-id. Ur ẓriɣ ara, mačči kan s wayen qui sont déçus, cbabi, même di tmurt-agi n Fransa, commencen ad ttuɣalen déçus, parce que mačči d ayen ara votin, ara yafen par la suite, à l'image n wayen akka d-twayem tura, sans trucage, c'est réalisé spontanément avec le téléphone portable, comme la majorité de cette émission. Sans trucage. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, aql-aɣ dagi exactement srid di tmurt n Lɣerba, di Fransa, di le département meqqaren le Val-de-Marne, 94. Bon, uya dagi ɛeddat tefrin n yumayen i iɛeddan, ihi akken teẓram ibedd-d yiwen d député, ipromet-as yiwen uceɛbi, wakken qqaren, ini-as ad txedmeḍ la campagne électorale, meḥsub ad traktiḍ, ad tserviḍ les tracts, les portes, les boîtes aux lettres, ini-as ilaq ad tvotiḍ fell-i, wa tpartajiḍ les idées-inu di Facebook, et cetera. Ini-as mi iɛedda, ad k-fkeɣ axxam, neɣ umi qqaren logement social. Bref, asitwayan-nni yexdem akk amek akka s-d-yenna, mais adéputé-nni asmi iɛedda d adéputé, yettu-t, ur s-yefki ara logement social, au lieu asitwayan-nni ad yerẓ neɣ ad yesserɣ la mairie, neɣ ad yessuicidi, c'est pas son genre, il a rebaptisé le département-agi avec une plaque magnifique. Bqayt amek s-isemma. Zik yella d le Val-de-Marne, yuɣal d Val de Mensonge. Atan, akka. Voilà, c'était le Val de Mensonge. Ce film est réalisé sans trucage, yeɛni. Ad s-nini tanemmirt i gma-tneɣ Sufyan, i ɣ-d-ifilmin, yeɛni, spontanément. Nruḥ ad d-nečč akka asekruṭ, mbeɛd nufa-d belli d seksu i d-nečča, yernu nmuger-d apanneau-agi, ifilmi-yi-d, d anwa-t gma-tneɣ Sufyan? Gma-tneɣ Sufyan, justement, c'est notre informaticien, c'est un stagiaire, tura d ingénieur en informatique. D'ailleurs, on va lui rendre hommage parce qu'il réussit ingénieur, tajeniurt-is. Eh ben, gma-tneɣ Sufyan, kulci mebruk. Azul fell-awen, ihi, dagi ad nprésenter gma-tneɣ Sufyan, ajenyar n tfermatikt di tkebbanit-agi-nneɣ. Azul fell-ak a Dda Sufyan. Azul a Mikmik. Yeɛni, sɛiɣ un problème d ameqqran mi hwa-k. Bɣiɣ ad formatiziɣ taqbaylit. Buṣaɣ di le montage. Acu ay d-yenna a Mikmik, wellah iwɛer cwiya. Iwɛer cwiya? Iwɛer mliḥ akk. Ur tezmireḍ ad tformatiziḍ tamaziɣt? Iwɛer bac ad tformatizeḍ la langue am tmaziɣt. Ah ouais? Zemreɣ ad formatiɣ xilla lecɣal. Ouais. Zemreɣ même ad formatiɣ Bill Gates. Ouais. Mais taqbaylit akked tmaziɣt iwɛer cwiya. Ṣaḥa, c'est pas grave. I lqahwa, tzemreḍ ad txellṣeḍ taḥ lqahwa, parce que tewwiḍ-d diplôme d'ingénieur, d'ingénierie, tzemreḍ ad txellṣeḍ taḥ lqahwa, ma cwiya tṣerfeḍ le job. Azekka i d-xellṣen, uɣal-d ad k-xellṣeɣ lqahwa, Mikmik. Ah ouais. Xellṣeɣ même lefṭur. Ça veut dire, ur tformatizeḍ ara taqbaylit, ur txelliṣeḍ ara lqahwa, wagi d yaba d afak ad ttawazeɣ nekkini tura. Kulci mebruk a gma-tneɣ Sufyan, ba, iwa d xis lqahwa, finalement, ixelleṣ un bon couscous, waḥed 30 euros neɣ acu d akkenni. Voilà, ba, bla ma nketṭer awal fell-awen, akken teẓram lweqt ay teddu, ihi, ẓriɣ belli la connexion, si ma tettxaṣṣa, waqila cwiya n 300000 au lieu de 100000, neɣ je ne sais pas quoi. Ba, face tout. Wallah, hein? L'aéroport d'Alger vous souhaite la bienvenue. Vous êtes sûr? Hein? Iwa, acu ttraǧun tura? Ad terǧum lviza deg uxxam, mačči l'aéroport. Wagi, je suis sûr belli ad sen-d-fkan lviza si l'aéroport direct à France. Ur ttɛeddin même pas selmen s axxam-nsen. Neɣ ya, neɣ ad tafeḍ sɛan lviza déjà, neɣ ur fhimeɣ ara amek i qqimen, ad ruḥen zik la quitte à Fransa, neɣ d acu? Awa, ad tafeḍ ttraǧun imawlan-nsen ara d-yasen si Fransa, exactement. Mais ttraǧun, ur zmiren ad sen-d-awin taqejmurt, neɣ akersi, neɣ ad sen-bnun aɣayad. Ugad Rebbi. L'aéroport d'Alger vous souhaite la bienvenue. Nekk akk nekk ad rebaptiser, ad s-semmiɣ l'aéroport vous souhaite un bon débarras, c'est-à-dire, ur yeqqar akk ad teqqimeḍ da, ilaq transit kan. Eh ben voilà, yiwen inna-k ceggeɛ-d taqraɛt n quelque chose, n rriḥan, je ne sais pas. Nniɣ-as ma yebɣa Rebbi, ad k-tt-in-ceggɛeɣ, nniɣ-as non, non, mačči ma yebɣa Rebbi. Nniɣ-as ma bɣan widak-agi i ixeddmen di l'aéroport, akka tettwalim, parce que di scanner ad tɛeddi, y a aucun danger. D rriḥa, c'est pas dangereux. Mais scanner ufus-agi ur cekkiw ara ad tɛeddi, parce que, donc, ilaq la prochaine fois, ma truḥem ar tmurt, non seulement ilaq ad txedmem un cadenas, ad s-ternum le code PIN, ilaq ad tḍeggrem tasarut-nni ɣer lebḥer, parce qu'on sait jamais, ɣezzifit ifassen-nsen kra ixeddamen n l'aéroport. Voilà, ce qui est bien di tmurt tura, mačči am zik, c'est-à-dire zik ad truḥeḍ ad teggareḍ, par exemple, deg umkan, ad d-iruḥ yiwen ad k-yini le parking, neɣ ma ufik creviɣ les pneus n tkeṛṛust, tu es obligé ad txellṣeḍ. Eh mais tura, non, il y a des parkings surveillés, sous-sol, la caméra de surveillance. Ce qu'il y a, akunṭabl-agi-nsen icbi Rebbi iẓeṭṭel, neɣ ur ẓriɣ ara amek akkagi. Par exemple, ad teggariḍ yiwet n ssaɛa s 5000. Snat swayeɛ s 10000, jusque-là, y a aucun problème. Tlata swayeɛ s 20000, normalement s 15000. Neɣ moins, parce que aṭas, neɣ ya. Rebɛa swayeɛ s 30000, ça monte déjà. Xemsa swayeɛ s 50000, ça veut dire idémarri s 5000 i ssaɛa, yewweḍ ar 10000 i ssaɛa. Mbeɛd, setta swayeɛ, ad txellṣeḍ 200 dinars par heure supplémentaire. C'est-à-dire, ma teggareḍ setta swayeɛ s 10000, ça fait 60000, plus 20000-agi i ssaɛa supplémentaire, c'est-à-dire sebɛa swayeɛ s 80000. C'est-à-dire, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ɣef lparking, yeɛni. Et voilà. Wagi d yiwen, c'est un écologiste, akken qqaren. Iruḥ bac akken ad isensibiliser abad, bac akken ur ttkeyyfen ara, xedmen-as deux amendes. Yiwet ɣef ddexxan-agi yettkeyyif parce que c'est interdit. Tis snat parce que yeqqar ad yaffici ɣef lḥiḍ la gendarmerie. C'est interdit d'afficher sur lḥiḍ la gendarmerie. Snat les amendes, seg wass-nni yettaxer l'écologie, iḍwer-itt ar lkif, iḍwer-itt ar ssekran i kullec. Voilà. Ça, c'est un endroit le plus sûr, ma tebɣam ad tgardim, yeɛni, iḥwayen-nwen, ma weḥd-wen i truḥem à la plage, ma weḥd-k, xaṭer ad truḥ ad tnajiḍ, zma ad ken-iḥway. Ça, anda i ilaq ad tsersem iḥwayen, tuɣeḍ akaba, ad tserseḍ dagi, je suis sûr, belli ad une année plus tard, ulac wa ad t-itucin. Voilà. Sauf que yezmer ad rnun fell-asen iḥwayen nniḍen neɣ iguduyen nniḍen. Dans ce cas-là, ad d-tuɣaleḍ un an plus tard, ad tafeḍ un trésor. Ad tɣizeḍ, ad tɣizeḍ di les poubelles, ad tafeḍ un trésor. C'est-à-dire, c'est l'endroit le plus sûr. Je vais le faire kan bdu-agi. Et voilà, yeɛni, Rebbi mu d-yenni ara ma d ccɛeb wagi, ccɛeb ay yettawin tikerwas ar littoral n lebḥer. Wiyaḍ ccɛeb, c'est-à-dire, ur zmiren ara, ur yufin ara anda ad ssun taserbiṭ, bac akken ad bronzin, neɣ bac akken ad najen. Llan même widak i d-ibnan tiḥuna, alimentation générale, d tama, ugad Rebbi. Non, neɣ aya. Non, d acu i d-yewwin asif ar Tizi Ɣennif? Tizi Ɣennif-agi, aytmaten, je connais di Draɛ Lmizan i d-ucka, même ma yekkat ugeffur, fuden. D acu i d-yewwin asif au mois d'août ar tlemmast n centre-ville? D aḥekkay. Eh ben, tagi kra n tyawin akkenni, acḥal ad ttḥawatent irgazen-nsent, ilaq ad nruḥ ar lebḥer, ilaq ad nruḥ ar lebḥer, ilaq ad nruḥ ar lebḥer. Yiwwas nnejmaɛen irgazen-nsent, ceggɛen-tent ar lebḥer, nnan-as, à condition, ilaq ɣef 8 ad d-tawim ixfaf, ɣef 11 ilaq ad d-tawim ifṭur, seksu, ɣef 1 ilaq ad d-tawim latay, ɣef 3 ilaq ad d-tawim tiɣrifin, tameddit d imensi. Ara t-yeḥsab, ara t-yeḥsab, c'est impossible dans la journée. Eh ben, wwit takuzint akked-sent ar lebḥer. Ma d nehni, en attendant, akka tettwalim axeddam atan meskin, voilà, axeddam atan di la piscine, ma d amaṣu atan yettraǧu ifṭur. Voilà, akka tettwalim l'immigration, akken qqaren les réfugiés iberkanen, yeɛni, ddunit annect-ilat, yeɛni tewsa, akken qqaren, wiyac akk ur ḍeggren iman-nsen, nekkni on n'a pas de chance, newwi-d di Lezzayer. Sinon, d destin, mais nihni ur d-yewwin ara di Lezzayer. Ayɣer ara ḍegger iman-is ar Lezzayer? Ḍegger iman-ik aniwer nniḍen. Il a une chance sur, je ne sais pas combien de, une chance sur 100 ahat de survie. Bac ad d-yas ilaq i tberwiṭin. Sinon, c'est un suicide obligé. Wagi yella yiwen zik di Tizi Uzzu, asmi neqqar dinna, itetter, ad d-ruḥeɣ ad k-in-fkeɣ 100 euros. Ma tɛeddaḍ ur s-tefkiḍ ara, ad k-in ad tendemmeḍ. Après, tu es obligé, la conscience, ad d-tuɣaleḍ ad s-t-id-tefkeḍ. Mbeɛd yuɣal ifaq-aneɣ, efk-iyi 100 euros, ur s-t-nettak ara, ad nruḥ, ad tendemmeḍ. Mi d-nuɣal, ad k-in terna i weɛda, efk-iyi-d afrak tura. Zik ugad-agi, les réfugiés-agi tettren s ufus, mbeɛd uɣen-d aportefeuille, après uɣen-d acabcaq, mbeɛd lǧefna, tura uɣalen ur ẓran akk saniwer, ass uzekka ad k-inin yaw neḥseb iẓuran. Eh ben, akka tettwalim akken s-yenna Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ḍerraɣ annar n wul-iw s yisem-im ad srewteɣ. Zik ur ẓriɣ d acu d iḍerri, mbeɛd ufiɣ-d belli iḍerri d aẓru-agi xeddmen dagi, ttẓerriben-d yis annar bac akkenni ur ixelleḍ ara lḥebb d ukerfa. I bac yecban iḍelli, le 5 juillet, u ad as-iniɣ i tmurt-agi, meḥsub ḍerraɣ annar n wul-iw s yisem-im ad srewteɣ. Xas hujreɣ si taddart-iw, akken kan ara kem-ẓerreɣ, di tnafa ara kem-ẓerreɣ, facal yecbeḥ uḍan-iw, d 12 ur ad ṭṭiseɣ. Eh ben, tagi d yiwet akken i tesmuɣer iman-is di taddart. Wacu ur tt-id-ixḍiben ara tugi. Ajenyur tugi-t, wiyac ur tt-id-ixḍiben ara. Yiwwas iruḥ-d yiwen ar ɣur-s. Ini-as acu tenniḍ, parce que c'est une actrice, tettɛeddi-d di Servan i tmurt. Dɣa iruḥ-d yiwen ar ɣur-s, ini-as d acu tenniḍ di le mariage entre acteurs. Netta teǧǧa meskin, c'est un acteur. Meskint, c'est un acteur, c'est-à-dire le mariage entre acteurs. Netta iruḥ-as s utracteur. Dɣa teqbel-it, ad ttṛaǧuɣ, nekkini acḥal aya ttṛaǧuɣ l'acteur. Mi d-iruḥ s utracteur, teǧǧa belli d lfilm. Ay s-turna ɣef tracteur, tenna-as, oh, c'est romantique, c'est joli. Ttaḥat wawin i yekcef l'ANSEJ. Mbeɛd tuɣ-it, asmi d-découvrir belli c'est pas un acteur, hein? Tbedd-it s yiwen n lirkaṭ, neɣ ma ahat d tameɣra nniḍen tagi, c'est-à-dire tellement iḍebbayen akk d iɛrasen, ɛeddan-d ɣer lbar, wten-tt-id, sekren, mbeɛd ixeyyeḍ-asen, mbeɛd, au lieu d awin tissit, wwin la caméraman-nni, sersen-as le voile, mbeɛd tissit-nni tuɣal deg umkan, la caméra, ixeyyeḍ akk ddunit, mbeɛd ur neẓri ur yezweǧ. Voilà, tagi d yiwet n teɣyult truḥ ad d-terbu di l'hôpital normal, ha? Mbeɛd, nnan-as a weldi, ur tesɛiḍ ara azref. Ayɣer? Mi d-teffeɣ ɣer berra, ini-as weɣyul-nni, ihi d acu m-d-nnan? Ini-as a weldi, ak-qqaren s la césarienne, inu ɛla clinique privée, yeqqan-aɣ 10 imelyunen. Aɣyul-agi, ini-as ayɣer ur s-tenniḍ ara belli, ini-as nnan-iyi-d anwi d argaz-im, nniɣ-as d aɣyul. Ini-as d la faute-im, parce que ilaq ad sen-tiniḍ belli baba-s n wergaz-iw d aserdun. La faute-ik. Eh ben, mbeɛd, voilà, asmi s-yenna akkagi belli d aɣyul i tuyuḍ, mbeɛd yuɣal zik ttfitin le mariage, tura tagi tfiti le divorce. Ḥafel ṭṭalaq tesɣers-it. D acu teẓra ara belli ilaq ad tesɣers ḥafel zzafaf neɣ zzawaj, parce que tesɣers ṭṭalaq. Ma tesɣers ṭṭalaq ad yuɣal le mariage. Donc normalement, le juge il a annulé le divorce-agi, il est toujours marié, madame. Hein? Mais ferqen quand même aqjun, ferqen atracteur-nni, kul yiwen ṣaḥet-id snat rwadi, akked yiwen n lfar, voilà. Sɛan yiwen n uxxam daɣen, voilà, yiwen n uxxam, yiwen yewwi tawwurt, wayeḍ yewweḍ les escaliers, yewwi les escaliers. Mmektaɣ-d yiwet à l'époque, ameddakel yemmut fell-as yeɛfu Rebbi, presque 2 ans, à l'époque asmi yeqqar di lycée, tawwurt teldi, netta yettɛeddi si ṣṣur. Je vous jure, c'est une histoire vraie. Toujours si ṣṣur. Ad yali si ṣṣur, ad d-iffeɣ si ṣṣur. Une fois yeɛya, yuli si ṣṣur, mi iruḥ ad d-iffeɣ tameddit, yeffeɣ-d si tewwurt. Yetbeɛ-it-id le surveillant général, isem-is Welḥaǧ, yuɛer mliḥ mliḥ. Ini-as arwaḥ, arwaḥ a monsieur Zeddak. Ini-as ansi d-tkecmeḍ ṣṣbeḥ-agi? Ini-as si ṣṣur. Ihi ini-as arwaḥ, ini-as ad teffɣeḍ si ṣṣur. Ini-as ɛyiɣ ur zmireɣ ara, ini-as ad k-id-ɛawneɣ, yerfed-it-id, yeffeɣ-d si ṣṣur. Eh ben, wagi qqaren yiwen akken ugezzar, ha? Iruḥ ad yezger abrid, mbeɛd izger-as-d yiwen uzger abrid, mbeɛd azger-agi n ubrid akked ugezzar-nni n ubrid, ixeyyeḍ uzger akked ugezzar daxel tkeṛṛust-inna. Lmuhim, salamat. Ṣafi, acu ten-yuɣen, ama d azger-nni, ama d azger-nni d-igezzren abrid. Voilà, wigad-agi akken qqaren, nnan-ak nekkni mačči d les réfugiés-agi africains i ɣ-yejjinin, wigad-agi xedmen la marche, i qqaren ilaq ad nessufeɣ les Chinois si tmurt, parce que seg wasmi d-kecmen les Chinois ar tmurt-agi, ččan aksum-nneɣ. La moyenne d'âge ar s imcac, nnan-ak ur tettdipasi ara 2 mois. Ččan kullec. Nnan-ak ilaq ad ten-tessufɣem, donc ilaq ad sen-nsemmeḥ-as. D'ailleurs, ceggɛen même yiwen n délégué akkenni pour une autre immigration, meḥsub choisie, am tagi n Fransa. Nnan-ak ilaq ad d-tawim les immigrés choisis avec intérêt. L'immigré, l'immigration ad d-yawin akked-sen yeḥwayeǧ. Am igad-agi, les Indiens-agi, les Hindous d-yewwin serdin akked-sen, ils sont les bienvenus. Ma d widak umi ara nefk idrimen nekkni, non, non. Ah, d amcic i d-yennan, mačči d nekkini. Neɣ widak-agi, ad k-d-serrer la main, y a pas de problème, ad k-id-yawi qal Allah, qal Rasul, derrière, ad k-id-iwet s ddar, s ddar. Yani, iwar ssem-agi, ẓriɣ. Iwar ssem-agi mliḥ, même ad truḥeḍ ɣer la pharmacie d'ailleurs, truḥeḍ ɣer la pharmacie, ad s-qqaren ad truḥeḍ ɣer la quincaillerie, ur tettafeḍ ara ddwa, voilà. Wagi d yiwen yesɛan adiplôme la quincaillerie, mbeɛd ur yesɛi ara idrimen swayes ad d-yaɣ ddwa, en attendant ad d-yaɣ tiberwiḍin, en attendant ad yettdépani, non, d yiwen yesɛan, yeqqar di la pharmacie, tellement ur yesɛi ara les moyens, il dit la quincaillerie, yettfinansi les études, asmi ad d-yawi diplôme la pharmacie, ad d-yaɣ ddwa, les parents, iqerreḥ uqerru! Bah, sinon, ad tdawem ad nuɣal am tiqdimin-nni, docteur yezreɛ inebbet, et cetera. Wagi qqaren-as Docteur Muḥemmed Yusef. Wagi d aspécialiste, aytmaten, yettɣima akked imuḍan arma mmuten. D aspécialiste n l'acte de décès. Truḥeḍ ɣef iḍarren-ik, ur k-d-ixeddem ara l'extrait de naissance. Ad k-d-ixdem l'acte de décès. Donc, ma yella win ihelken, non, ur nessaram ara. Ma yella win umi yettmettat uduvyus-is, ula d kemm ad yazen nuit blanche, yernu yeẓra ad yemmet, ad yemmet uduvyus-is-nni, yernu ad ixelleṣ, ad iruḥ ad s-yawi wagi, ad t-igardi, ama d asmi ara yemmet, après ad ixelleṣ, neɣ ad iḍebber aqerru-s. Wagi, la une n Lwaṭan. En plein 5 juillet, attan la date akk ur tt-tettwayem ara. Bon, chaque fois i d-hedren normalement, Lwaṭan et tout, nek les plages livrées à l'anarchie, ça on connaît. Passion et polémique, la polémique toujours ijernanen. Censuré Sciences Po, la science politique. Acu kan nniḍen dani, population 51 millions di Lezzayer. Ur d-hdiren ara wid yembawa ɣef tmeṭṭut n umjahed neɣ ɣef lbunduqiyat awal novembre neɣ je ne sais pas quoi. Ayɣer? Ahat tout simplement lwaṭan neɣ tamurt neɣ ccab yebɣa ad yetturni la page, yebɣa ad yec, mačči di lgirra, yeɛya di lgirrat. Eh ben justement, atan lwaṭan-nni, atan ccab-nni, atan tmurt-nni, c'est-à-dire wigad-agi ččan, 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 après neqqar ǧǧet-d ciṭṭaḥ i wiyaḍ, ak qqaren awa ad nečč qelb lluz, nnas aql-iken ad tettem qelb lluz, nnan-ak non, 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 nihni ǧǧayen qelb lluz, ama tewwḍeḍ ɣer ssuy n qelb lluz-nni, i teččiḍ qelb lluz, c'est-à-dire ad tetten sya u sya, sya u sya, arma wwḍen ssuy, ad ččen qelb n qelb lluz. Voilà, c'était le Face Tooth n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face Tooth n ssmana tayeḍ, ma nedder ur ččin ara qelb lluz bu-agi-nneɣ. D ayla-inu, d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu. D ayla-inu, d ayla-inu, ccah inu. D ayla-inu, d ayla-inu, ayla-agi mačči inu. C'est un fan de mes fans, juste. Neɣ aya, d acu tenniḍ a monsieur le petit Aylan? Ha? Acu k-yuɣen? Azul fell-awen. Azul. Uggaɣ ugermun. Ugermun? Uggaɣ ugermun. Agermun? Uggaɣ ugermun. Yufeg-ak ugermun. Yufeg-as ugermun i Aylan, yesɛa 8 ans, c'est un fan de mes fans, ceggɛen-iyi-t-id imawlan-is sendiḍ lwaqia, yusa-d ama d dagi, mais malheureusement, neẓra ma aqrur ass-agi bien, ass-agi pas bien, yuɣal seg si berra kan parce que yehlek. Ar tikkelt nniḍen, nettmenni-ak ccfa neɣ c'est une crise, ad tafeḍ icehwa-d a McDonald, neɣ je ne sais pas, bref. Tanemmirt a Aylan, 8 ans, si temdint n Ivry-sur-Seine, dagi di Fransa, ihi akken qqaren, Ɛelǧiya deg wass n lexmis, mi tṣubb ɣer lehl-is, d imcac imxebbel tersa, d ccac imxebbel tersa, teṭṭef lemri deg ufus-is, tettqabal udem-is, zzin-is acḥal yeṣfa, zzin-is acḥal yeṣfa, a wi tt-ikesben d nnṣib-is, yeɛmer wexxam-is, tamɛict n Ṛebbi tella, cennuɣ Si Muḥend Umḥend, d ameqqran n ccuɛara, deg isefra ur s-izmir ḥedd, yecna f lǧil n tura. Awa, Si Muḥ Umḥend yecna f lǧil n tura. La preuve, Si Muḥ Umḥend yeqqim ur yezwiǧ ara toute sa vie. Ayɣer, à votre avis? Parce que Ɛelǧiya-nni ɣef ay iɣenna les années 1800, aytmaten, armi d tura i d-yuy. Wa, oui. Attan exactement di temdint n Draɛ Lmizan. Ɛelǧiya tceggeɛ-aneɣ-d asefru-agi en réponse i Si Muḥ Umḥend, ahat, neɣ je ne sais pas, j'espère t-id-ɣreɣ parce que zeɛma mec. Tenna-yak teḍra yid-neɣ am afrasen mi d aɣ-ǧemɛen dayen, nettraǧu melmi ad neḥreq, neɣ am ṭṭbel illexsen, deg-neɣ la zehḍen, neggumma, neggugem, nugi ad nenṭeq, di tmurt nemmečč am medden, siwa lbaṭel i ɣ-d-iṣaḥen, rruḥ ameɣbun yeɛwaq, ay idurar-nneɣ ɛzizen, fell-awen yeɣli-d leḥzen, lbaṭel yugi ad ken-iferreq, asigna iɣumm-iken, lbaṭel yuɣ fell-awen, ma d tidet ṣṣifa-s teɛreq. D kečč ay nerǧa a yiwen, ssenger merra imcumen s waḍu, rrɛuḍ d lebraq, ad d-qqimen siwa inaṣliyen, yid-nni akken qqaren, wid-nni yettwaḥeqren, ass-nni ad d-iban lḥeqq. Iba, tanemmirt ihi i weltma-tneɣ Ɛelǧiya si temdint n Draɛ Lmizan, tenna-k ur d-qqar ara l'adresse-inu kambi, nenna-d kan parce que baba-s, am baba-s akked tyawin n tmurt, avec tous les tabous, ttḥemmin ad tqerɛǧen, ad tqerɛiǧ à l'algérienne. Parce que même teǧǧa tceggeɛḍ-iyi-d wagi s tuffra, mais baba matan deffir, il a tout vu. T'as vu? Et voilà, tqerɛiǧ à l'algérienne. Aḥeqq Rebbi. C'est trop, c'est trop. Eǧǧ-itt ad terrispiri cwiya. Eǧǧ-itt ad d-tɣer message. Aya, c'est bon, c'est bon. Tanemmirt i Ɛelǧiya i ɣ-d-iceggɛen asefru-agi, a Mimi d a Mihwa, ceggɛen-aɣ-d isefra nniḍen, amek ad d-tiniḍ, tiha tmedyazt-agi-inem. D acu nebɣa ad d-nemmekti uqbel akka ad aɣ-yefk uqermud, wass 31, wass 31, ad d-mmektiɣ gma neɣ cousin Ḥabaci, i yewweḍ yeɛfu Rebbi baba-s iḍelli, ur zmireɣ ara ad iliɣ dinna. Ugadeɣ ixeṭṭin s 5000. Ad sen-nini, ncallah, yeǧǧa-wen di baraka, di xir. Ncallah, akken qqaren, iɣsan-is di ṛṛeḥma. Ad d-nemmekti daɣen i gma-tneɣ Ɛebd Samiɛ, qui est chroniqueur, journaliste dagi ɣur-neɣ, ixeddem taɣuri n yiɣmisen, gma Acawi Arǧaz, tewweḍ yemma-s yeɛfu Rebbi ass-agi daɣen. Ur nezmir ara ad nini, ad sen-nini, ncallah, teǧǧa-wen di baraka d lxir, qqimet di lehna d lxir, war timlilit, yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apiluṭ. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.